Cyfarchion o Gaerfyrddin. Cafodd Iesu I eni ym Methlem am i'w rieni fynd yno ar orchymyn cyfrifiad Rufeinig. Ac mae canlyniadau'r cyfrifiad presennol, sy'n dangos diriwiad iaith a chrefydd yng Nghymru, yn her I ni I fynd ar daith hefyd, I chwilio am obaith newydd i'n cenedl. Ar hyd y canrifoedd, mae Cristnogaeth a'r iaith Gymraeg wedi cynnal I gilydd. Ac bod hi'n gyfnod digon tywyll i'n crefydd a'n iaith ni, mae'r Nadolig yn amser I ddathlu dyfodiad o goleuni mawr I dywyllwch y byd. Yn gnawdoliad y Duw sydd wedi cynnal y genedl fach hon, gweithaf pawb o phopeth tan heddi. Ar drothwy'r Nadolig felly, wy'n apelio ar bawb a fagwyd a'r aelwyd Gristnogol Gymraeg, ond sydd wedi troi cefn ar grefydd, I ddathlu ei ffydd deuluol trwy fynd I oedfa mewn capel neu eglwys yn ystod yr wyl. Mae'r un apel hefyd I rheini ymlith y 1,25 miliwn o bobl Cymru sy'n dal I ystyried I hunain yn Gristnogion, ond nad ydynt o bosib yn mynychu addoldy. Mewn pentrefi a chymunedau gwledig, y cadarn leoedd ieithyddol gynt, sy'n nawr yn cael ei chwalu, nid yw'n rhy hwyr I droi'r addoldy lleol unwaith eto yn gair I Gymreictod yn ogystal ag I Grist. Bydded I ysbryd rhyfeddol yn Nadolig, roi ni'r weledigaeth a'r awydd I adeiladu dyfodol mwy disglair i'n cymunedau a'n cenedl. Nadolig llawen I chi gyd.